Вай езача хана чухь, мархий бетта чухь хиннад вай, Дала марха къоабал долда вай. Вай езача хана духьал долхаш да, хьажа йола хана духьал долхаш да вай. ТӀаккха из хьажа йола ха хьахулача хана, юха пӀаьраска денош белгалйоаккхаргья вай, бутт хьахилар, малагӀа денош да, вай барт тайнача беса массанахьа цхьатарра хургдолаш, из хьоахадергда вай. Из бутт хьахилар юха пӀаьраска дийнахьа хадда дӀакхайкадергда вай, гӀурбан ди кхайкадергда вай, Дала аьнна дале. Из хьалха долаш дола денош, хьалхара денош, гӀурбан бетта беркате денош да уж, Дала Къуръан тӀа дув баь денош да уж. Цу деногӀа Дала Къуръан тӀа дув баьб. Дала Къуръан тӀа йоах: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر». Цига Дала хьоахаяь йолаш йола 10 бийса, уж 10 ди, шоай бийсаш, денош цхьана долаш, Дала царех дув буаш, Къуръан тӀа хьоахадаьд уж денош. ХӀана? Цар моттиг еза йоландаь, цун чухь долаш дола дика доккха доландаь. ХӀана аьлча, цун чухь гуллуш да дезагӀа дола Ӏибадаташ: ламаз, марха, хьажол, сагӀа, гӀурба, «وذكر لله», Даьла хьоахавар, «أكبر» алар, «ودعاء», дуӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «خير الدعاء دعاء عرفة، دعاء يوم عرفة». Ӏарафат дийнахьа деш дола дуӀа эггара дикагӀа дола дуӀа да шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу Ӏарафат дийнахьа марха кхаьбача, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀадахача шараи, тӀехьа тӀадоагӀача шараи каффарат хул цун къиношта, Дала къинойх цӀенву из, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أيام العمل الصالح فيها», цхьа ди ма дац шоана цӀена Ӏамал хьаяр Далла дукхагӀа дезаш, «أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام», цу денал Далла цӀена Ӏамал яр дукхагӀа дезаш кхы ди ма дац шоана яхаш, уж денош иштта деза хьоахадаьд. قال أحد العلماء, Ӏаламнаха цхьачар йоах: «لما كان الله تعالى», лакха вола Даьла, «قد وضع في نفوس المؤمنين حنينا إلى بيته الحرام», Макках наьха дега чухь безам Дала биллача хана, марзо йиллача хана, цига баха чам биллача хана, «وليس كل أحد», безам массанена беннаб Дала, амма бакъда низ кхачар массанена денна дац. «وليس كل أحد قادرا على الذهاب إليه», цига дӀаваха низ кхоачаш вац. Цудухьа Дала фу даьд? «جعل موسم العشر مشتركا بين السائرين والقاعدين». Уж хьалхара 10 ди гӀурбан бетта дӀаболхараш, цӀагӀа Ӏераш цхьатарра маьл баккха йиш йолаш Дала из къахетам баьб. «فمن عجز عن الحج», хьажолах кӀалвиса саг, хьажол де вӀаштӀехьа ца доал саг, «قدر في العشر», цу 10 дийнахьа низ кхоачаш ва из, «على عمل يعمله في بيته», ший цӀагӀа Ӏамал хьаяра низ кхоачаш ва из. ТӀаккха мишта ергья из Ӏамал? «كيف نغتنم هذه الأيام العشر», цу 10 дийнахьа пайда мишта эцаргба вай? «وننال المغفرة وثواب الحج», цу хьажол деш наха хулаш беса маьл баккха, царна санна Дала гешт дергдолаш дола вай фу де йиш я? Из хаттар да-кх вай оттар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من حج», хьажол даь саг, «فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Хьажол де дӀа а ваха, ший баген доал деш, фискъал ца деш, из цӀавеча, ший нанас даьна Ӏоверах тарра къинойх цӀенвенна юхавоагӀа из. ТӀаккха цунах ловш дар фуд? Из саг, из болх цо бича, юхаверзар да «مغفورا له», Дала шийна гешт даь волаш. Дала ший къинойх цӀенваь юхаверз из, Дала шийна гешт даь юхаверз. «ويمكن للمرء», къонахчунна тарлу хьона, йоах, «أن يغتنم هذه الأيام», укх деношка. Цу хьажолчунгахьа аьннача беса, цу хьажолчун дечча беса из дика шийга кхоачийта. «بالتقرب إلى الله تعالى», лакха вола Далла дӀагаргаваха тарлу хьона хьахулаш болча гӀурбан бетта 10 дийнахьа. Мишта? «بطاعات جليلة», хоза долаш дола Далла мутӀахьа хиларца. «أجرها عظيم», царгахьа йолаш йола ял Дала йоаккхар йолаш. «وثوابها», цар маьл, «كبير», боккха болаш, «كثواب الحج والعمرة», хьажол деш сага санна, Ӏумрат деш сага санна, маьл кхоачаш болаш хила йиш я из цӀагӀа волашехь. МалагӀа да? ومنها, царех да-кх, أداء الفرائض, хьай парзаш дӀадалар. كما جاء في الحديث القدسي, къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхаш пайхамаро хьайоах: وما تقرب إلي عبدي, йоах Дала, сона са лай хьагарга вена вац шоана, بشيء, хӀаманца, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш, مما افترضت عليه, аз цунна тӀехьа парз даьча хӀамал сона дукхагӀа дезаш долча хӀаманца сона хьагарга ма вена вац, йоах. Гарга вар сенца да? Дала парз даьча хӀаманца да эггара чӀоагӀа гарга вахар. Ламазаца, закатаца, мархаца, хьажолаца. فمن حافظ, ше лоравенна саг, على فريضة الصلاة, ламаз парз лорадаь саг, وحرص على أدائها, из ламаз ший ханнахьа ха а ца ухийташ хьадара тӀехьа сутара хинна саг, نال ثواب الحج, хьажол деш вола сага хулаш бола маьл кхоач-кх из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, из бакъдеш хьадис хьадоаладергда вай: من خرج من بيته, ший цӀагӀара араваьнна саг, متطهرا, цӀенвенна ламаз ийца волаш, إلى صلاة مكتوبة, парз ламаз де маьждиге хьава аьнна, فأجره, цун йоал, كأجر الحاج المحرم, хьажол дӀа а дихка Макка ваха хьажол деш вола сага хулаш йола йоал, йоах. Хьал, Дала мел хоза къахетам баьб вай. ХӀара квартале хӀана дац аьнна маьждиг дагӀа вай, ламаз ийца-ийца хоза цӀенвенна хьо ламазе дӀавахача, хьажол деш сага хулаш бола маьл Дала хьалу-кх. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر, Ӏуйрийна деш дола ши ракаӀат ламаз, خير, дикагӀа да шоана, من الدنيا, дуненал дикагӀа да шоана, цу дунен чу мел долча хӀамал дикагӀа да шоана. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ما من امرئ, къонах вац шоана, مسلم, бусалба, تحضره صلاة مكتوبة, ше воагӀа а воагӀаш парз долча ламазага, فيحسن وضوءها, ламаз эцар хоза деш, وخشوعها, ламаз Даьлах кхерар хоза долаш, وركوعها, рукуӀе вахар хоза долаш, إلا كانت كفارة لما قبلها, цун хьалха дӀа мел дахача, من الذنوب, къинойх Дала цунна каффарат деш мара, ما لم يأت كبيرة, доккха къиношка из ухаш веце. Масса долаш дола къиношта Дала каффарат ду цунна, ше ламаза дӀа а ваха, Даьлах кхераш а волаш, ше рукуӀ лорадеш, ламаз эцар цӀена хоза долаш, из ламазе дӀавахача. وذلك الدهر كله, масса йолча хана чухь да из. Ӏуйра ламаза хьо хьавеча, Ӏуйра ламаз Ӏа хьадер, вешта парз ламаза хьо вар, иззал Дала сага гешт деш да из. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьаста тхьовра вай хьажолгахь аьннар фу дар? Хьажол даь саг ший нанас даьнна Ӏоврах тара къинойх цӀенвенна юхавоагӀа, ший къиношта каффарат хинна къинош дӀадоадаь юхавоагӀа. ТӀаккха вай хӀанз Ӏодувцаш дола хӀамаш а, вай къинош дӀадоадеш, вай къинойх ӀоцӀендеш дола хӀамаш уж да-кх. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا أمن الإمام, имамас амин аьлча, ламаза латташ, فأمنوا, тӀехьа амин алалаш. فإنه, болх ба, من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Имамас амин оалача хана малейкаша амин оал, цу амина тоам бе волаш вола саг, Дала цу сага мел долча къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал мел атта Дала вай къахетам беш латт. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа: من سبح لله, من سبح الله, Далла тасбихь яь саг, في دبر كل صلاة, хӀара ламазгахь, хӀана аьлча ламаз даь даьлча, Аятул-Курси дешаш вай. Элчано йоах вайга цу тӀехьа тасбихь яккха. ثلاثا, кхозза тасбихь яьккха саг. 33, 33-за سبحان الله аьнна саг. 33-за الحمد لله аьнна саг. 33-за الله أكبر аьнна саг. وقال تمام المائة, юхера чакхдаьлча оал-кх вай: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьнна. Из тасбихь яьккхача, غفرت خطاياه, цун къинош Дала гешт ду хьона, وإن كانت مثل زبد البحر, форда тӀа хьатӀабена чоп миссел цун къинош дале, Дала къинош гешт ду цун, йоах. Хьал, Элчан суннат да из. Суннат дийна де дохк вай яхаш, суннат лораде деза яхаш, дуккха къамаьл да а деш, из лораде гӀерташ ба вайна. Амма бакъда, ламаза салам лушехь, из Элчан суннат лора ца деш, дуӀа ца деш кхыметтел нах дӀаболх. Ламаз суннат лораде, тасбихь яккха. Цу тӀехьа дуӀа де, хӀана аьлча шийга дуӀа деш вола саг Далла дукха ма везий. «ادعوني أستجب لكم», йоах Дала. Согара хьадеха, аз жоп лургда шоана. Ца дехаш вола саг кура волаш вола сага тара ва из, Даьлага ца кхайкаш вола саг. ХӀана? Сай низ ба са, йоах цо, се лелалургволаш ва со, сайна могаргдолаш ва со яхар курал йоаллаш дола къамаьл да, дуӀа ца деш да укх шунгахьа дар. ДуӀа дечунгахьа Даьлага хьаставалар да: Везан Даьла, хьога хьашт ва со, Везан Даьла, Ӏа деннар мара дац хьона сох, хьай къахетам белахь со яхар ӀотаӀар да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал хьажол деш сага кхоачаш дола дика вайга мишта кхоач. «من غدا إلى المسجد», маьждиге дӀаваха саг, йоах, «لا يريد إلا أن يتعلم خيرا», дикадар Ӏомаде вода из. Хьа цӀогӀа хьа а вена, дикадар Ӏомаде, сай цӀагӀа дезалашта аргда-кх аз, сай гаргара наха аргда-кх аз, аьнна. Дикадар Ӏомаде хьавенав из. «أو يعلمه», е наха дикадар дӀахьеха венав из. Из саг мишта ва? «كان له», хьалха мел хоза хьадис да ер. «كان له», цу сага, «كأجر حاج تاما حجته», кхоачаш долаш дола, дизза долаш дола хьажол деш сага болаш бола маьл ба цун, йоах. Хьал маьждиге хьа а вена, къамаьлаш ца дувцаш, дехьа-сехьа вахачунга хабараш ца дувцаш, шийна дика хӀама хьаӀомадергда-кх аз аьнна нигат даь маьждиге хьавена саг, дизза долаш, там долаш дола хьажол деш сага кхоачаш бола маьл кхоач цунна. Дала царех долда вай. ЦӀаькха а, хӀанз вай Ӏайийцар ма йий-кх Ӏамал. Даьла къахетам шорта ба. Даьла къахетам цу хӀаман тӀехьа соцаш бац. Кхы а я Ӏамалаш я адам Далла дӀагаргадугаш. МалагӀа я? «إن شكر الله عز وجل على نعمه وحمده». Цу Далла деча дикан вай хам бер. Из а цу хьажолгахь санна вайга маьл кхоачаш да. Цу Далла хоастам беш вай хилар, «على عطائه», Дала вайна деннача дикан. Ай, Дала хоза мохк ма беннабий вайна. Дала хоза къам ма деннадий вайна. Дала хоза рузкъаш ма деннадий вай, хинаш ма деннадий. Дуккха дикаш да, бусалба ма даьдий вай. Дала маьждигаш ма деннадий, хьужаренаш ма еннай, цу Макка даха наькъаш хьа ма дийладий. МоллагӀа Далла деча дикан хам бер, из Дала цу хьажолгахь санна маьл луш да. «عمل صالح», цӀена Ӏамал я из. «يكفر الله», Дала цу хӀаманца, «سبحانه به الذنوب», цу Далла хам барца Дала вай къинош дӀадоадеш. Хьайна деча дикан Ӏа хам бича, хьа къинош Дала дӀадоаду-кх. Мишта? Элчано хьайоах. Хьадис хьадоаладергда вай, из бакъдеш. «من أكل طعاما», даа хӀама диа саг. «ثم», цул тӀехьагӀа, «قال», цо аьлча: «الحمد لله», Далла хоастам ба-кх. «الذي», из Даьла ва-кх из. «أطعمني هذا الطعام», ер даа хӀама сона дуадаь Даьла ва-кх из. «ورزقنيه», сона рузкъ денна Даьла ва-кх из. «من غير حول مني ولا قوة», согара говзал йоацаш, са низ боацаш, ший къахетамца сона даа хӀама денна Даьла ва-кх из аьнна, цун багах дӀаарадаьлча, «غفر له», цу сага гешт даьд шоана, «ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел дахача къинош Дала гешт даьд цунна, йоах. Тхьовра фу аьннадар вай? ДӀа а ваха, ший баген доал а деш, совдар ца дувцаш, цӀена хьажол даь, юхавена волаш вола саг фискъал ца деш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд аьнна, из дош да-кх пайхамаро хьадоаладер. Хьайна хьалхашка хьаоттадаь дола даа хӀама диа а диа, Везан Даьла, са низаца, са говзаленца сона харц дац-кх ер. Хьай къахетамца Ӏа сона дуадаь даа хӀама да-кх, хьа рузкъ да-кх ер, Везан Даьла, аьнна. Ӏа дега чура Далла хам бича, Дала хьа мел дола къиношта гешт ду-кх хьона. «ومن لبس ثوبا», цӀенбарз тӀадийха саг. «فقال: الحمد لله الذي», цу Далла хоастам ба, йоах цо, «كساني هذا الثوب», ер барзкъа сона тӀадийхача. «ورزقني», сона рузкъ деннача, «من غير حول مني ولا قوة», са низ боацаш, са говзал йоацаш, Дала ший къахетамца ер рузкъ сона денна Даьла, хоастам ба-кх хьона, яхаш. «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун къинойх дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал Даьла къахетам мел боккха ба. «وكذلك», иштта Даьла къахетам цу тӀа ца сац. «الصدقات», сагӀаш да хьона. «وقضاء الحاجات», наьха хьашт кхоачашдар да хьона. МоллагӀа наха хье вийхача, зоахалла вийхе, дов дӀадаккха вийхе, маслахьата вийхе, саг веннача метте вийхе, миччахьа наьха хьашт дӀадаккха хьо вахар, тахан вайна юкъе латташ дола хӀамаш да-кх уж. «سبب في تكفير السيئات», вай во хӀамаш дӀадоадара бахьан из да. «وغفران الخطايا», вай къиношта, вай гӀалатлонашта Дала гешт дара бахьан да вай вӀаший хьожаш хилар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من تصدق عن جسده, ший дегӀа тӀера сагӀийна хӀама дӀаденна саг. بشيء, хӀама цо сагӀийна делча. ХӀанз дӀаара воаллаш хилда из, хьавоагӀаш хилда из, пӀаьраска бийса хилда, моллагӀа сагӀийна хӀама деннад цо. كفر الله تعالى عنه, цунна тӀера Дала цун къиношта каффарат дий, цун къинош дӀадоаду хьона, йоах. Хьал Ӏа сагӀа даларча хьа къинош Дала дӀадоаду-кх. Хьасанул Басрийчо йоах, Хьасанул Басрийчо, овлияашта саг ва-кх из: إن مشيك, хьо дӀавахар, في حاجة أخيك المسلم, бусалба сага хьашт кхоачашде аьнна араваьннав, Мухьаммад ваьннав, Къурайш ваьннав, Хьалим ваьннав, Макшарип ваьннав, моллагӀа наьха хьашт кхоачашде саг араваьннав. خير لك, дикагӀа да хьона из наьха хьашт кхоачашдар, йоах. من حجة بعد حجة, цкъа хьажол даьчул тӀехьагӀа цхьаькхаза хьажол деш, хьо хьажол дел ахарал Далла гарга дикагӀа долаш да хьона из наьха хьашт кхоачашдар, аьнна, цу овлияс иштта жоп деннад цо. Иззал доккха да вай вӀашта юкъе хьашт кхоачашдар. Иштта Дала вайна даь дикаш латт, цу Даьла камаьршал, цу Дала вайна денна долаш дола дикаш вай сая дӀадоацаш да. ХӀана Дала йоах вайга Къуръан тӀа: оаш дагардой Дала шоашта даь дика, цун сая дӀадац. Иззал Дала хоза къахетам гучабаьккхаб вайна тӀа. Вай вӀаший хьажарца, вай сагӀа даларца, вай ламазе дахкарца, вай хьадеш мел долаш дола дикаш Даьла къахетамца цу Макка бахача нахага эггара лакхагӀа кхоачаш дола дика, из дика Дала вайга кхоачашду-кх. Дала дӀабахараш а, юхе дусаш дола вай а цу диканга кхоачашдолда вай.